Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, ntawm no yog lub tsev kawm ntawv nyob rau hauv Mos Xos, yog nyob rau tom Khab Nab Xeb Thaj Xaj lub npe has Thub Kiv. No yog ib tsoom phooj ywg peb kawm ntawv ua ke lawm. Nrog rau cov sab tim no coob coob tas zog li. Tsawg tsawg no xwb, kuv nyob nram qab no kuv yuav tsom cov phooj ywg pem no sawv daws rau nej tau saib. Peb yuav los kawm nyob rau hoob no, hoob no kuj muaj cua lauj, kev saum no yom, muaj kev cua, muaj es si tab sis mas cov es txawb no nyob sab tid lawm. Kuj muaj roj fais los muaj hoob xais projector los muaj koob moos cos pim los ntawd muaj ka das, ntawm ka das sau fwj. Tib co tub kawm ntxhais kawm hluas hluas thiab tib co me nyuam nplog muaj muaj nyiaj xwb no, yus me nyuam Hmoob ces tuaj ntsib kawm nrog cov me nyuam nplog no ces tib co me nyuam nplog muaj muaj nyiaj xwb lawv cov sib loj tuaj kawm xwb yus nyaaj tuaj xwb. Nyob zoo cov phooj ywg. Kuv yuav los nug tus phooj ywg no me ntsis seb. Nyob zoo Kab Tooj, saib saum no ib teg seb. Kuv zoo siab tau koj los ua kuv tug. Valentine no koj tus hluas nraug yuav tau dab tsi rau koj? Ob lub paj ntseg nplaim os. Nws coj koj mus ua si qhov twg? Mus nrog cov phooj ywg xab loos ua si. Xyoo no tus hlub puas ua phom nrog koj tias li cas rau koj? Tsis hais li los? Sib hlub heev cas. Li ntawd, ntawd ua tsaug ntau na. Hais rau tus phooj ywg tom no seb. Nyob zoo npawg Foom. Valentine no koj yuav tau dab tsi rau thaij tiag tiag mas? Valentine no koj yuav tau dab tsi rau koj tus hluas nkauj? Hais lus nrov ntsis seb. Puas yuav paj puas yuav kab tus no rau koj tus hluas nkauj? Puas foom lus zoo li cas rau koj tus hluas nkauj nyob rau xyoo no? Puas foom lus zoo li cas rau koj tus hluas nkauj? Tsis tau hais li los? Hluas nkauj nyob deb deb yom? Tham tau hluas nkauj Hmoob xeem dab tsi? Xeem Hmoob Vaj los? Koj thiab kuv tham Hmoob Vaj. Peb los rau tus phooj ywg sab tom no seb. Nyob zoo npawg Xi Moos. Valentine yuav tau dab tsi rau tus hlub? Tsis muaj li ntag, txhob dag. Tus hlub yuav tau dab tsi rau koj li? Tsis muaj tus hlub yuav li. Tu siab kawg los. Yog cas xyoo no tsis muaj tus hlub mas? Tsis tham los? Single. Ok. Tsis muaj nyiaj lawm dab yog. Li ntawd ua tsaug ntau na. Peb los mus rau tus phooj ywg sab tod seb. Nyob zoo npawg Ceeb. Valentine no yuav tau dab tsi rau tus hlub? Tus hlub nyob rau qhov twg na? Nyob Noo Hais. Nab Hos nyob rau Noo Hais, yog xeem Hmoob dab tsi os? Hmoob Xyooj yom. Es puas foom lus zoo li cas rau tus hlub thiab xyoo no? Puas foom lus zoo li cas rau tus hlub thiab? Yeej foom hais tias tso siab coob thiab siab ncaj. Yog tias koj tus hlub tau saib daim clip video no tau pom koj, koj yuav hais, koj yuav muaj lus hais li cas rau koj tus hlub? Hlub koj. Yog li ntawd koj tus hlub puas yuav dab tsi rau koj xyoo no? Tab sis mas yeej hu xov tooj tas li as. Li ntawd tsaug ntau na. Niaj hnub sib thab li ob tug no. Tsaug ntau. Peb los rau tus npawg Wm no seb. Nyob zoo npawg Wm. Thov txim ntau ntau uas kuv tseem hu tuaj cuag, tseem ua ib siab tso tsis tau koj. Valentine no yuav tau dab tsi rau tus hlub? Pais ua si Noo Hais. Hluas nkauj nyob Noo Hais thiab? Pais nrhiav. Hnov tias koj tham tau ib tug hlub nkauj kawg no sav. Tsis tau muaj tus tseem ceeb li puas yog? Ho cov tham ua dog dig ne yeej muaj thiab os. Tsis tau muaj cov koj nyiag yuav paj mus rau. Puas muaj tej tug lawv nyiag nqa paj rau koj thiab? Li ntawd tseem tsis tau muaj tus hlub yom. Zoo nraug kawg na peb tus phooj ywg no. Tseem xuaj tseem kawm, tib co tub hluas thiab ntxhais hluas tseem kawm, tej tug kuj muaj tus hlub tej tug kuj tsis tau muaj. Li ntawd tsaug ntau na. Cov phooj ywg Nplog coob coob tom no peb xa lus Hmoob plis plho. Li ntawd, saib cov phooj ywg no sawv daws seb. Ok, yog peb yuav mus rau ib tug npawg nrad seb. Peb los rau tus phooj ywg no, tus phooj ywg no lub npe hu tias Npawg Paus na. Nyob zoo Npawg Paus saib no. Kuv yeej paub zoo tias kuv tsis yog tus koj hlub, koj yeej muaj koj lawm ib tug. Valentine no yuav tau dab tsi rau tus hlub xwb? Tsis yuav li los? Es tus hlub yuav puas tau dab tsi rau koj? Tsis yuav thiab los? Nyob xwb yom. Puas mus nrog tus hlub nyob na Valentine no? Pais me ntsis thiab. Dhau Valentine mam pais. Koj tsis ntshai tsam hnub Valentine koj tsis mus koj tus hlub lam txais lawv lwm lub paj os. Siab loj yom. Puas tau foom lus zoo dab tsi rau tus hlub xyoo no? Foom me ntsis. Foom li cas rau koj tus hlub? Tus hlub xeem keej, mus xeem rau xais dab tsi os? Xeem Laus Nab Qhab Dis os. Tau thib ib pem moos, zoo siab kawg koj tau yuav ib qho khoom plig kom tsim nyog me ntsis ne. Li ntawd ua tsaug ntau. Peb cov phooj ywg ntawd coob li. Li ntawd ib tsoom phooj ywg peb los ntsib nej li no, peb mam li ntsib nej rau lwm daim clip video na.